Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Bon Kalindo, Apatsidwa Udindo Ndi Boma. Pa 15 May, mchaka cha 2022, Joab Frank Chakhaza wa Zodiak Broadcasting Corporation, ZBS, anacheza ndi mkulu wakale wa achinyamata mchipani cha United Transformation Movement, UTM, yemwenso ndi phungu wakale kumdera lakummwera mboma la Mulanje Bon Kalindo. Mukucheza kwawo kudzera pa program yotchedwa Cruise 5, Bon Kalindo anafunsidwa kuti alongosole bwino za dyera lawo ndikukhumudwitsidwa kwawo, kamba kakuti boma la mgwirizano wa tonse silinawapatse udindo uliwonse utapambana chisankho chachibwereza chomwe chinachitika mu chaka cha 2020. Joab Chakhaza anawafunsanso iwowa Bon Kalindowa ngati iwowa amanamizira kumenyera ufulu wa Amalawi pa nthawi ya misonkhano yokopa anthu, kumachita kuti amafuna udindo ngati zipani za mgwirizano womwe iwowa amaumenyera nkhondo ungapambane masankho. Poyankha, Bon Kalindo anakana ponena kuti samamenyera kuti apeze maudindo, koma anafuna kuti zinthu mdziko muno zisinthe, ndipo posintha zinthuzo iwowa amafuna akhale nawo mgulu losintha zinthu. Iwowa anayankhula izi popeza iwowa amati amatha kuona pangani yakayendesedwe kaboma pomwe pakuola ndi apo, ndipo ngati angapatsidwe mwayi wokhala mdindo ali ndi kuthekera kosintha zinthu kuyamba kuyenda bwino kuti zikomere Amalawi onse mdziko muno. Iwowa anapitirizanso kunena kuti ndi wokhumudwa kuti sanasankhidwe pa udindo uliwonse, nkumachita kuti anali munthu mmodzi mwa anthu oyambirira kuyambitsa chipani cha UTM, kumachita kuti kwawo iwowa ndi kumulanje komwe ndi kumphika kwa chipani cha Democratic Progressive Party DPP. Bon Kalindo anatinso kamba kokhala kwawo ndi kumulanje anamenyedwa kamba kuwikira kumbuyo Saulus Chilima osati chipani cha DPP, moti iwowa zimawawawa kwambiri kuti anazunzika nawo poyamba pa chipanichi, ndipo iwowa akanatha kuphedwa koma sanapatsidwe mwayi woyendetsa nawo ntchito za boma posawasankha pa udindo uliwonse mdziko muno. Anthu ena mkumadabwa kuti bwanji kodi mesa iwowa anawasankha mkukhala membala wa board ya Malawi Housing Corporation MHC ndi akuti sanapatsidwe udindo. Iwowa poyankha anati udindowu ulibe mphamvu iliyonse yosintha zinthu zooneka pamaso pa anthu, ndipo anayerekeza kuti kuli ngati kupatsidwa makoko nkukataya kudzala. Pa 24 May mu chaka cha 2022, newspaper ya Nation inalemba nkhani yomwe imanena kuti Bon Kalindo ali pa mndandanda wa ena mwa anthu omwe boma likufuna liwatumize mdziko la Brazil, komwe akuyenera kukagwira ntchito ku office ya kazembe wa mdziko muno kumeneko. Malingana ndi unduna woona maubale a mdziko lino ndi mayiko ena, Bon Kalindo akuyenera kukhala mlembi woyamba kumbali ya zokopa alendo ngati First Secretary for Tourism, ndipo wina yemwe ali pa mndandandawo ndi Roy Kachale, mwana wa mtsogoleri wakale wa dziko lino Mai Joyce Banda, yemwenso wangochotsedwa kumene ngati nduna yoona za mafakitale. Iyeyo malingana ndi mphekesera zina akuti akuyenera kupita mdziko la Switzerland komwe akakhale kazembe wa dziko lino kumeneko, kamba kuti kulibe munthu pakadali pano chifukwa munthu yemwe anamusankha mbuyomu anawukana udindo pa zifukwa zodziwa yekha. Komatu Bon Kalindo atafunsidwa za nkhaniyi anakanisisa kwa mtu wa galu, ndipo anasindika kunena kuti sakudziwapo kanthu zoti iwowa akupita ku dziko la Brazil komwe akukakhala ngati mmodzi wa akazembe kumeneko. Komatu malingana ndi munthu wina yemwe amagwira ntchito ku unduna woona za maubale a mdziko lino ndi mayiko ena, akuti dzina la Bon Kalindo ndi dzina la Roy Kachale lapititsidwa kale ku office ya mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera kuti avomereze, ndipo zikatheka ndiye kuti awiriwa akhala akupita m'mayikowa nkukatumikira dziko lino ku ntchito zosiyanasiyana. Ndipo mkuluyo anayankhula mosonyeza kuti ngakhale Bon Kalindowa akukana kuti sakudziwapo kanthu mayina awo asanapititsidwe kwa mtsogoleri wa dziko lino, amayenera anthuwa
eni akewa opitawo afunsidwe ngati afuna kupitako, ndipo anthuwo akavomera ndi pamene amapitilira nkukadziwisa mtsogoleri wa dziko lino. Anthu ena anali udabwa ndi zomwe undunawo wachita, popeza nzechidziwikire kuti mtsogoleri wa dziko lino ndi yemwe amasankha akazembe a dziko lino okatumikira m'mayiko ena. Mkuluyu anayankha kuti izizi zili choncho kumbali ya Aroy Kachale, koma kumbali ya Bon Kalindo omwe amayenera kutero ndi akundunawo, popeza sakukakhala kazembe ayi, koma mmodzi mwa ogwira ntchito mu office ya kazembe ku Brazil uko. Ndipo nduna yoona za maubale mdziko lino ndi mayiko ena anase Tembo, komanso mneneri wa undunawo a John Kabange sanayankhepo kanthu atafunsidwa pa nkhani. Koma kodi izizi zikutanthauza chani? Kodi ndiye kuti munthu azipatsidwa udindo akadandaula komanso kufuna kutsogolera zionetsero monga mmene a Bon Kalindo amachitira? Kodi kapena akufuna awaseke pakamwa? Nanga a Bon Kalindowa akanakhala kuti sakuchita zionetsero zawo zija zomwe amachita ndi kupita kukayankhula pa wireless ya Zodiak, akanawaganizira kuti apite ku Brazil uko. Musayiwale Amalawi mmene zinachitikira za Joseph Chidanti Malunga. Amalunga anali wofalitsa nkhani mu chipani cha United Transformation Movement UTM mpaka mgwirizano wawo wa tonse unapambana masankho a mchaka cha 2020, pamene mndandanda woyamba wa nduna umatuluka mdziko lino dzina lawo panalibepo. Ndipo kamba kakukhumudwa iwowa patapita nthawi pang'ono chabe analengeza kuti asiya ndale. Mukulengeza kwawo iwowa anatinso akubwerera ku mchito wawo kwakale komwe anali kugwira ntchito asanayambe ndale. Pajatu iwowa anali mphunzitsi ku sukulu ya ukachenjedwe ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luana asanayambe ndale. Patangodutsa masiku ochepa chabe, boma linawasankha mkukhala mkulu wa bungwe loyang'anira ulimi wa fodya la Tobacco Commission. Apatu zikusonyeza kuti ngati unamenya nawo nkhondo yochotsa chipani cha DPP pa ulamuliro ndipo siunapatsidwa udindo uliwonse, ungonyanyala basi, ndiye kuti anthu akubomawa akumva ndipo akusankha pa udindo wabwino. Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go,